Matv^taai Sou da'6 zaang 16 yiemc naaiv mingh. Yesu njaaux mienh zei maiv nyanc haaix nyungc. Meih mbuo zei maiv nyanc haaix nyungc wuov zanc, maiv dungx zoux hmien-hmuangx hnangv beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh zoux. Ninh mbuo zoux hmien-hmuangx hnangv kouv-kouv wuov, oix zuangx mienh zieqv duqv ninh mbuo zei maiv nyanc haaix nyungc. Yie mbuox zien meih mbuo, ninh mbuo nyei zingh nyeic ninh mbuo duqv zipv liuz aqv. Meih mbuo zei maiv nyanc haaix nyungc nyei ziangh hoc, oix zuqc nzaaux nzengc hmien, zorqv youh nzaatv jienv mba'biei baaic sung, weic maiv bun mienh hiuv duqv meih zei. Kungx meih mangc maiv buatc nyei Zaangc Diex hiuv hnangv. Meih nyei Zaangc Diex, dongh mangc duqv buatc meih gem jienv zoux nyei sic, ziouc bun zingh nyeic meih aqv. Oix zuqc siou jaaix nyei ga'naaiv yiem tin-dorngh. Maiv dungx weic ganh siou jaaix nyei ga'naaiv yiem naaiv baamh gen, weic zuqc haih jiex sioux jiex nzingx nyei. Gaeng yaac haih ngaatc waaic nzengc. Janx-zaqc yaac haih bitv bieqc daaih nimc. Oix zuqc weic ganh siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, weic zuqc maiv haih jiex sioux jiex nzingx. Gaeng yaac maiv haih ngaatc waaic. Janx-zaqc yaac maiv haih bitv bieqc daaih nimc. Meih siou jaaix nyei ga'naaiv yiem haaix, norm dorngx meih nyei hnyouv haaix zanc yaac jangx jienv wuov aqv. M'zing beiv sin nyei dang. M'zing beiv sin nyei dang. Se gorngv meih nyei m'zing njang nor, ziangh sin ziouc njang nzengc. Meih nyei m'zing maiv njang nor, meih nyei sin ziouc hmuangx aqv. Hnangv naaic, se gorngv yiem meih gu'nyuoz nyei njang hmuangx mingh, ziouc za'gengh hmuangx haic aqv. Maiv haih zoux i dauh ziouv nyei bou. Maiv maaih haaix dauh haih zoux duqv i dauh ziouv nyei bou. Hnangv naaic, ninh oix nzorng naaiv dauh, oix hnamv wuov dauh. Maiv zeiz aqv. Ninh oix taaih naaiv dauh, oix mangc piex wuov dauh. Meih mbuo maiv haih ndongc dangh zoux Tin-Hungh nyei bou yaac zoux nyaanh nyei bou. Meih mbuo maiv haih dongh dangh zoux Tin-Hungh nyei bou yaac zoux nyaanh nyei bou. Maiv dungx kuonx hnyouv seix zaangc nyei jauv. Weic naaiv yie gorngv mbuox meih mbuo, maiv dungx weic yungz maengc nyei nyanc hopv kuonx hnyouv, yaac maiv dungx weic sin zaangc nyei lui-houx kuonx hnyouv. Maengc gauh jaaix jiex nyanc hopv, maiv zeiz? Sin yaac gauh jaaix jiex lui-houx, maiv zeiz? Mangc gaax ndaix ndaamv-lungh nyei norqc. Ninh mbuo maiv zuangx haaix nyungc, yaac maiv siou dapv lamz. Mv baac meih mbuo nyei tin-dorngh Diex uix ninh mbuo. Meih mbuo zungv gauh jaaix jiex norqc, maiv zeiz? Meih mbuo haaix dauh laaix kuonx hnyouv haih borqv duqv maengc ndaauv deix? Meih mbuo weic haaix diuc laaix lui-houx kuonx hnyouv? Hnamv mangc gaax lomc nyei baeqc horh biangh hnangv haaix nor ziangx. Biangh maiv zoux gong, maiv baengh suiv ndatc ndie. Mv baac yie mbuox meih mbuo, liemh Saa^lo^morn Hungh ndongc naaic butv zoih, yaac maiv maaih zorng-zuqv ndongc yietc dorv naaiv deix biangh nzueic. Lomc nyei miev ih hnoi ziangh njang hnoi kouv nqaai, zuqc douz buov, mv baac Tin-Hungh zorng miev nzueic. Wuov nyungc Tin-Hungh gauh oix zorng meih mbuo maiv zeiz? Meih mbuo sienx duqv hei haic weqv. Hnangv naaic maiv dungx kuonx hnyouv gorngv, Yie mbuo hnangv haaix nor haih lorz duqv nyanc, lorz duqv hopv, lorz duqv lui-houx zuqv? Maiv gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix mienh haaix zanc yaac kungx lorz naaiv deix ga'naaiv hnangv. Meih mbuo nyei tin-dorngh Diex hiuv duqv meih mbuo qiemx zuqc longc naaiv deix ga'naaiv. Gauh longc jienv jiex, meih mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo ndaangc, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Naaiv deix yietc zungv nyei ga'naaiv ninh ziouc jaa tipv bun meih mbuo. Weic naaiv meih mbuo maiv dungx nzauh njang hnoi nyei sic. Njang hnoi nyei sic maaih gaux njang hnoi nzauh. Mouz hnoi maaih mouz hnoi nyei sic nzauh gaux aqv.